Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, selamat pagi anak-anak Fatal Amin yang solih dan solihah. Hari ini kita akan belajar tentang etika batuk dan bersin yang benar ya. Yang pertama, kita tidak boleh batuk sembarangan. Yang benar, kita harus menutupnya dengan lengan siku bagian dalam. Yang kedua, kita tidak boleh bersin di depan teman. Yang benar, kita harus menutupnya dengan tisu. Nah, jangan lupa setelah tisunya dipakai, kita buang ke tempat sampah. Yang ketiga, kita tidak boleh batuk atau bersin sembarangan. Yang benar, kalau batuk kita harus selalu pakai masker seperti ini. Nah, itu tadi etika batuk dan bersin yang benar ya anak-anak. Jika ada yang batuk dan bersin, jangan lupa melakukan seperti yang dicontohkan Umi tadi ya. Dan jangan lupa selalu jaga kesehatan seperti cuci tangan, makan makanan yang bergizi, dan selalu pakai masker jika berpergian. Nah, cukup sekian dulu ya dari Umi. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.